Rosacha yanapakun. Rosita ayuda. Rosacha yuraq papata mundachkan taytankuna llamkamunankama. Uñachanmanta yachachisqa kaspanmi payqa imatañapas ruwan. Utqayman papa tiqtichata yanuruspanmi ñawinchakuytañataq qallarinqa paqarin yachay wasi rinanpaq. Manañam wakcha kayta munanñachu, aswanqa nin: Llaqtay yachachinaypaqmi amawta kasaq. Rosita está pelando papa blanca mientras sus padres están trabajando. Ella ha sido educada desde muy pequeñita, por eso sabe hacer de todo. Después de preparar papa frita, va a iniciar con el estudio para ir a su colegio mañana. Ella ya no quiere ser pobre. Por lo contrario dice: seré profesora para educar a mi pueblo.